Good morning, everyone. Welcome back to a new video. I am Prakash and you are watching Yoga Lao. Today we are practicing simple exercise. ສະບາຍດີຕື່ນເຊົ້າທຸກຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຄລິບໃໝ່. ຂ້ອຍແມ່ນປະກາດ ເຈົ້າກຳລັງເບິ່ງໂຍກາລາວ. ມື້ນີ້ພວກເຮົາຈະຝຶກເຮັດອອກກຳລັງກາຍ ມາເຮັດນຳເດຍເດີ. If you like this video, don't forget like, share and subscribe to Yoga Lao. See you in the next video. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ଧନ୍ୟବାଦ ແອນ ບາຍບາຍ.